Бишкектин Ленин районундагы мээрим борбору турмуштук оор курдалга кабылган балалуу аялдарды жыл бою кабыл алып келет. Убактылуу баш калкалоочу жайга өлкөнүн ар кайсы аймактарынан кыз-келиндер да кайрылышат. Бул жайга келгендер үй бүлөдөгү зордук, зомбулук, аракечтик, жумушсуздук, жашоо шарттын начардыгы жана башка себептер түрткү болгонун айтышат. Кактус редакциясы мээрим борборунда баш калкалап жаткан келинди кепке тарттык. Ал жолдошунун аракетсиздигинен улам мамилелери солгундап жатканын, жакындарыныкына бара албай мээрим борборуна кайрылганын айтып берди. Şu 2 balam var, kичинекей 6 aylık kolumda kичинекей balam var. Мен өзүм Оштон болом да. Анан Ошко барганга эмем жок болуп атат. Атам өгөй да. Ичип азап берет, аябай. Апамдын 4 баласы бар ал жактачы. Бул жакта өзүмдүн родной папам бул жакта турат да. Өгөй энем мененчи. Ал 4 баласы менен аялы менен жашайт. 9-аялы. Ага деле неме айтканы эме эмесмин да, өзүнүн да 4 баласы бар аялы менен. Орто жолдо кыйналып, каяка барарымды билбей, анан ушул жерге келип жашап атам да пока балдар менен. Экинчи жолу келишим. Бир чыктым, квартирага барып жашап, анан айлам болбой калды да, кыйналдым. Акча төлөй албай, анан дагы келип директор менен сүйлөшүп, анан неме кылып ошол жерде туруп тура бер дедим, артка чейин балаң кичинекей деп. Азынча туугандарым айтып атат, атаң өгөй пока келбей эле тур, жашооң жакшы болуп кетпейинчи деп. Оштон немеден алдым, интернеттен карап, чалып, сүйлөшүп, анан бул жака келгенмин да. Эми жакшы эле ниет болуп атат, эми бул жакта буюрса баары жакшы карашат аябай. Дарыгерлер текшерип турат, немесин алып барып турабыз врачтаргачы. Келип текшеришип, жакшы карашат. Анан болгону баары жакшы, анан ушул балдарымдын ушул памперсиден кыйналам да көбүнчө. Эми баланын атасына да бир ай неме кылса сынап көрөйүн деп атам, бош жашап кетебизчи, болбой калабы. Аракет кылып ага чалам, балаң көргөзөйүн, чал деп неме кылыпчы. Эми туруп турайынчы, мош эме болуп калабы деп деле өзүмдүн ниеттерим эметип турам. Кыйналып, сарсаң болуп, анан ушул жерде туруп турайын деп карагандар жакшы карашып атат. Ошол директор айтты, эми күн жылгыча туруп тур, балаң кичинекей деп неме кылыпчы, рахмат дедим. Буюрса иштейм деп аракет кылып атам. Бу жерде бир эже бар, күнүнө 500дөн карап берем дейт да. Жумуш таба бер деп Ошко кеткен, баласыначы каникулга чыгып. Анан бүгүн эртең келип калат болуш керек, келип калса сүйлөшүп, анан баламды карап турса, аракет кылып иштейли деп неме кылып атам. Келсе анан карап берем деп атат, аракет кылып жумуштап иштеп. Мен өзүм Россияда 3 жыл иштеп келдим. Картошка сезондо жакшы иштейт элем да. Бүгүнкү күндө мээрим борборунда 25 аял, 16 бала күн көрүп жатышат. Аталган борбордун өкүлү кайрылгандарга ысык тамак, жатакана, медициналык тейлөө, социалдык жана юридикалык жардам берилип жатканын айтты. Общественный фонд Центра милосердия, он вообще открыт еще с 1997 года. Изначально осуществлялась помощь для малоимущих граждан, проживающих по Ленинскому району. Они получали одноразовое горячее питание, прачечные услуги, услуги парикмахера, услуги врача. Именно вот на базе нашего центра, да, в 2005 году в рамках правительственного проекта «Нового поколения» здесь был открыт приют именно для детей-беспризорников. Тесно сотрудничая с сотрудниками управления соцразвития по Ленинскому району, выявляли этих детей, которые ночуют в коллекторах, приводили их сюда, им тоже давали горячее питание, чтобы они не где-то там зимой ночевали, да, болели, а именно здесь, чтобы они проживали. Но это все равно дети-беспризорники, они все равно чего-то боятся, убегали почему-то, хотя они всего в жизни такие боящиеся, наверное, люди, да. С 2008 года мы принимаем именно женщин, оказавшихся в трудной жизненной ситуации. Это бывает и алкоголизм в семье, неважно, там муж или там отец или еще кто-то. Или, допустим, в регионах в основном, да, безработица. Приезжают, чтобы работать здесь. И ежедневно у нас количество женщин меняется, но мы принимаем до 45 человек в зимний период, в основном их бывает много. А в такой теплый период они уже как-то с семьями мирятся, кто-то еще куда-то уезжает. Ну, такой основной наплыв у нас начинается именно в зимний период. Это с конца октября месяца и до конца зимы. Мы предоставляем им, конечно же, в первую очередь это приют, горячее питание.
В основном у них документов нету, бывает у 80%, да, женщин. Это вот либо она срочно бежала из дома, либо там где-то в залоге у нее в магазине, или там в такси она приехала, у таксиста в залоге. Ну, мы помогаем в восстановлении документов. Очень многие девочки рожают без мужей, вне семьи. Тоже помогаем в предоставлении каких-то вот свидетельств о рождении на детей, чтобы были вот какие-то элементарные документы. Вот. Мы сотрудничаем вот тоже с ТСМ-1, если они болеют или дети заболели, мы направляем их. Если прям срочная помощь нужна, конечно, скорую вызываем. С юридической стороны, конечно, сотрудничаем с другими тоже такими же организациями, как и мы. Они нам предоставляют своих юристов, адвокатов. Так как у нас своих юристов нету и психолога тоже нету, мы выходим из ситуации вот таким образом. Они все в основном, конечно, трудятся, они стараются заработать, но это такой однодневный труд, это вот посудомойщицами или там где-то швеи они. Здесь у нас вот в дневное время не работают только те женщины, у которых совсем маленькие дети. Ну, они не могут где-то их оставить. Друг с другом они договариваются, присматривают за детьми, друг с другом они, в принципе, в хороших дружеских отношениях. Вообще, по положению мы принимаем женщин до 3 месяцев. Но бывает, что женщине действительно уже некуда идти. Сама она себя проявляет тоже спокойно, с адекватной стороны. Мы, конечно же, их оставляем дальше. Но вот у нас был такой пример, да, вот женщина прожила у нас где-то около 3-4 лет. Ей действительно вот ни родственников нету, никого нету. С мужем она жила, муж начал пьянствовать, семью бросил. Она не умела ни читать, ни писать. Мы, в общем, тоже общими усилиями неравнодушных людей мы обучили ее поварству, кулинарии. Она отучилась, у нас прожила, проработала. Потом оказалось, что у нее есть двоюродный брат, он жил в Москве, и вот он забрал к себе. Частные лица очень часто вот приезжают, там помогают, кто-то продуктами, кто-то еще. Они просто говорят, вот у нас есть центр, да, вы, если что, можете к нам направлять, мы там можем свободные места выделить. А так у нас жила тоже женщина, у нее была уже база вот это медицинского образования, и вот усилиями вот этих вот людей она прошла дополнительный курс обучения именно в медицинской сфере. Сейчас она вот работает медсестрой. Честно, вот в какой именно не скажу, но вот тоже такой как бы хороший результат. Они молодцы, они тоже целеустремленно стараются вот чуть-чуть реабилитироваться у нас и идти дальше своей дорогой. Таких женщин тоже много, и мы прям такими тоже гордимся, что это не просто вот они пришли на иждивенчество, а на самом деле стараются изменить жизнь к лучшему.